G7+ asina akordu ho Sentru Nasionál SEGA no ONG Belun atu hametin liután servisu iha rai-laran hodi kontribui ba dezenvolvimentu no pás iha Timor-Leste. Sesta-feira, loron 22 fulan Marsu ne'e, iha salaun G7+, Sekretáriu Jerál G7+ Helder da Costa afirma, ho akordu ida-ne'e atu simboliza parseria, nune'e kontribui nafatin ba pás no dezenvolvimentu iha rai-laran, ajuda governu implementa programa sira ba tinan lima nian. Tanba G7+ iha ninia moto mak promove dezenvolvimentu, pás no estabilidade, katak la iha pás, la iha dezenvolvimentu, tanba ne'e akordu ida-ne'e sai hanesan matadalan ida hodi hala'o servisu. Ho asinatura ida ohin ne'e simboliza ita-nia parseria atu nune'e ita bele kontribui nafatin ba pás, ba dezenvolvimentu, ba estabilidade iha ita-nia rai-laran, hodi ajuda mós governu bele implementa sira-nia programa ba tinan lima mai. Ida-ne'e mak ita, ba ami G7+, moto ami-nian mak ne'e, promove dezenvolvimentu, promove pás, promove estabilidade. La iha dezenvolvimentu, la iha pás. La iha pás, bele mós la iha dezenvolvimentu. Tanba ne'e mak akordu ida ohin ami asina ne'e, é simplesmente para hodi bele gia, hodi bele tulun, hodi bele fó hanesan matadalan ida, para ami mós bele servisu hamutuk nafatin, em parceria ho Belun, ho mós ho Diretór Ezekutivu SEGA, ho ninia ekipa tomak, hodi nune'e ami bele kontribui ba pás, ba ita-nia rai-laran, hodi nune'e projeta nafatin ita-nia imajen Timor-Leste nu'udar país ne'ebé amante da paz, país ne'ebé hakmatek, hodi nune'e ninia implikasaun pozitivu tebes ba ita-nia rain, bele dada investidór sira, bele mai investe ita-nia rai-laran, hodi nune'e fó kampu de servisu ba ita-nia joven sira. Ida-ne'e mak objetivu prinsipál husi asinatura MOU ida-ne'e. Enkuantu Diretór Ezekutivu Sentru Nasionál SEGA, Hugo Maria Fernandes hateten, inisiativa ne'e mai husi G7+ ho ONG Belun, katak hamutuk hodi reativa Rede Nasionál Prevensaun Konflitu Komunitária, la'ós reativa de'it, maibé envolve direta iha diálogu no diskusaun sira. Iha tinan kotuk diálogu ne'ebé hala'o ne'e foka liu ba iha grupu arte marsiais sira, tantu iha Dili, Manatuto, Maliana no mós iha Suai. Inisiativa ne'ebé mai husi G7+ ho Belun, ne'e parseiru rua tolu ne'e hamutuk, ita reativa fila fali Rede Nasionál Prevensaun Konflitu Komunitáriu. Ita la'ós reativa de'it, maibé ita envolve diretamente iha diálogu, iha diskusaun sira iha nivel komunidade nian. Hori tinan kotuk kuaze diálogu neen mak ita halo, liuliu foku ba grupu arte marsiais sira, iha Dili, iha Manatuto, iha Maliana, iha Suai, ita halo ida-ne'e hamutuk, para depois bele duni garante konflitu iha komunidade nia leet ne'e, ita bele halo hamenus nia frekuénsia. I ha'u hanoin fó efeitu di'ak, rede ne'e agora funsiona, la'o nafatin, i sei envolve mós tan ema barak. Além de ne'e, ha'u hanoin hamutuk mós ho G7+, ho NASA, iha fulan Janeiru, Konsellu Ministru aprova tiha ona PAN 1325, Planu Asaun Nasionál ba partisipasaun feto nian iha manutensaun dame iha komunidade. Ha'u hanoin entidade tolu ne'e iha knaar signifikante iha lori governu Timor, inklui liña ministeriais hotu-hotu atu tama ba iha ida-ne'e. Ida-ne'e ita faze segundu nian, bele haree iha, kolega sira bele haree iha Planu Asaun Nasionál 1325 ne'e, ne'e rekomendasaun ida husi relatóriu SEGA. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.